Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ya Gift Chinyama. Ine nthawi zonse nde ndimanena kuti pa zinthu zabwino ndimayamika. Ya lero mwapaderadera ndifuna ndithokoze mkazi wa malemu Saulos Chilima, Mayi Mary Chilima, pa mtima omwe aonesa dzulo kukapezeka pa manifesto launch ya chipani cha UTM. Zija zikuchita kungosonyezeratu kunena kuti chipani cha UTM chili well organized. Yeah. Ngakhale ena anayesesa kunena kuti chipani chijacho achikwirire, achimalize, koma Mulungu sanalole. Mzimu wa malemu Saulos Chilima sunalole kuti masomphenya ake afe. And ineyo ndili ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina lake, chaka china chake, chipani cha UTM chizatani kodi? Chizalamula dziko lake lino. And masomphenya a malemu Saulos Chilima sangapite pachabe, chifukwa che munthu ujayo anali ndi mafuno abwino, anali ndi mtima ofuna kusintha kachitidwe ka zinthu ka dziko linolo, pamene dziko lakhala chimodzimodzi zaka zochuluka. And zikuchita kuoneseratu kunena kuti Dr. Dalitso Kabambe ndi munthu mmodzinso amene ali anzeru, amene akupanga fulfill masomphenya a malemu Saulos Chilima. Ndimayamika chabwino, ndimatani kodi? Ndimayamika. And zikuchita kuoneka kunena kuti chipani cha UTM ndi chipani chosayang'ana mtundu, kwina kulikonse chimatani kodi? Chimaponda. Si chipani chakubanja, si chipani cha nkhwidzi. Ja ndikuyenera kuyamika. Mzako akamapanga zinthu zabwino ukuyenera kumutani kodi? Umuyamikire, chifukwa kusayamika ndi ufitiso wapaderadera. Always chipani cha UTM chimabweresa zinthu zanyowani. Anthu ena amatenga zinthu kuchokera ku UTM ndi kumapanga demonstrate pamaso pa ndani kodi? Pamaso pa anthu, kuti azione ngati kuti mwina chinthucho anachiyambisa ndiwo. Koma titha kunena kuti machitidwe a chipani cha UTM amakhala osiyana ndi zipani zina, and zipani zina zimachita kutani kodi? Kukopera kuchokera ku chipani cha UTM. And taziona panopa zipani zikuyamba kusamba chifukwa chachani kuti? Cha chipani cha UTM. Zikupanga nsanja zabwino chifukwa cha chipani chachani kuti? Cha UTM. Chomwe chikusimikizika kuti chipani cha UTM chitazakhala kuti chazapasidwa mpata kulowa mboma, chizapanga zinthu za nyowani ndithu. Ya ena ndikumafunsa kuti aya akefe apapa, ndiye kuti a UTM akupasani kena kake, chifukwa yoti munthu kuti ukalankhulatu zinthu zowatamandira anthu ena anu, anthu amaona ngati akupasa kena kake kapena ufuna achipanicho chifukwa kuti walankhula akupasa kenake. Ayi, ayi, zabwino tiye tiziyamikani, zabwino tizitani kuti? Tiziyamika, osamangokhalira kutani kuti? Kumakhalira kunyoza. Moyo umenewo sungatipitse patali. Olo manifesto yomwe a UTM amenya umene kujako, mutha kuona kuti ndi ina ina, eh? Olo mmene amalankhula Dalitso Kabambe, sanatenge ejeni kapena polemba pena pake kutani, kusonyeza kuti munthuyo ndi wotani kuti? Ndi woziwa. Koma zimangovuta kumalawi kwathu kuno kuti kaya timasankhira chani, kaya kutani fo apa tiziona zanapo chilungamo, kusankhira kutchuka, kusankhira kuna kuti yaya kuti chipanicho nchachigawo chapakati, ndere achigawo chapakati wonse kuthamangira kuti kokoti kumeneko, koma osayang'ana kuti kati mkatikati momwe muli mfundo za mtundu wanji, zili ndi zili zomwe Amalawi angazitani kuti? Angazigwire, and Amalawiwo athandizikapo chani pa mfundo zomwe zili mkatimo. Nanga mfundozo kodi zikutchulidwazo, kodi anthu ayenako kuthekera kuti athu akazisiya pa ground zinthu zonkumachitika? Ndi mmene tikuyenera kuti anthu tizisankhatu azitsogoleri. Chifukwa panopa mwina mukanene kuti panopa mutha kuona kuti MCP panopa ikunena kuti yayi, manifesto athu ali chonchichonchi, koma mutha kuona kuti olo chabwino manifesto ndi abwino, koma anthu amene angathe kukasiya manifesto pa ground ndi kumachitika aliko ku MCP ko? Mupeza kuti palibe. Zokhazokha zomwe zinachitika chani kodi zinachitika 2020 ndi malemu Saulos Chilima mu Tonse Alliance munali mfundo zabwino zabwino. Kodi nanga mfundo zichazo zitalowa pa ground, awa atakula mphamvu a MCP wankuwatswaya anzawo kumafuna kuti azioneka iwo pa top, anakwanirisa mfundo olo high five ija anayikwanirisa? Muona kuti palibe. Amalawi, nthawi ino tiye tizisankhani azisogoleri amene ali nako kuthekera kokuti chinthucho atha kuchitani kodi atha kuchipanga. Nkhani panopa samangoyang'ana zinthu zachani kodi zakale, tizipita chisogolo, mfundo zachani kodi zanyowani. Ine zandionekera bwino kwambiri zomwe zimachitika ku BICC zulo. Hey, no matter kaya kuti mwina anthu amanditenga kuti ine ndine ndani, ndimasapota kuti, koma ine zomwe zachitika ku BICC zulo zandisangalasa and ndi zinthu zokoma, and sindikudziwa kuti ena ake angamanene kuti ena azikhala ndi mapropaganda. Inde, ndiye grideyo, ndiye grideyo, koma ine ndinacho sure yonati chipani cha UTM chaka china chake chizalowa chani kodi chizalowa mboma, ndipo chizatani kodi chizalamula dziko lake lino. And chikazalamula dziko lake lino, yembekezerani kuzaona zinthu zotani kodi zosinthika mdziko muno. Zimenezo ndiye muzizidziwa, chifukwa ndi chipani chokhacho machitidwe a zinthu amapanga malingana ndi mmene generation ikutani kodi ikuyendera. Ya Dalitso Kabambe amaunikira ife wani muziti tikufuna kutukula ulimi, eya, ife ndithu ku agriculture tiloweseko nzeru. Kodi nanga ndi mbewu ziti ndi ziti zomwe zili zitani kodi tizilima kuti ulimi utukuke? Ndiye ni ma areas ena atu akuyenera kuti munthu uzitani kodi uziganiza nowadays. Nanga maiko akunjawo panopa akufuna mbewu ziti ndi ziti? Ndiye kulankhula kumene koko, osangona kuti ya ife basi zabweresa fetereza. Inu, fetereza yolo mutakhala kuti mwabweresa kaya mwatani, koma ngati zinthu zomwe zikulimidwazo sizikufunidwa maiko akunja, palibe, dziko silingatani kodi silingatukuke. Tizilankhula zinthu ndi chani kodi ndi ma fact, like kati mene amalankhula Dalitso Kabambe uchi. Ndiye ife timayamikira, sitimatutumukaso kunena kuti aya anthu ena atitenga kuti atinena kuti chani kapena aziganiza kuti ifeyo tikusaka chani. Ayi, ife timangong'amba pa chilungamo kuti chilungamo chikhale chilungamo, chabodza chikhale chani ngoti chabodza, chifukwa ena atu tikukuonani tu mumangoti kuti tipanga izi, tipanga izi, no ma fact. Dalitso Kabambe amaya step by step, ichi tizachipanga chonchi, ichi tizachipanga chonchi, ichi tizachipanga chonchi. Ndiye kuti munthu ukuziwa, chifukwa munthu utoluwira lese lathana kuti ya ine ndikutengerani ukafika ku Lilongwe. Akuti atenga anthu ukafika ku Lilongwe, koma ni njira ziti ndi ziti zomwe munthu angazigwiritse ntchito kuti ku Lilongweko munthu akafike? Muona ni njira zina zikhala za mabampu pabampu, munthu ukafika matako atatupa, pomwe wina asata njira yabwino ya straight, kufikisa kumene uja iwenso madabota, ah, ino nthawi yomwe takafika ku Lilongwe. Ndiye osamangolankhula pakamwa mfundo zinazi ayi, osamangolankhula pakamwa pa manifesto ayi. Tanena ni manifesto muzapanga bwanji? Not kuti basi ungobwera, basi ungodzuka mmamawa kuti yayi, mwana wobadwa kumene, basi tizampasa 500,000. Iwe, mwanayo muzampasa 500,000? Nanga umoyo wa mwanawo kufikira kuti akafike zaka 18 kuti akapeze ndalama imeneyo mwamusira ku banki ndi wa mtundu wanji? Osafotokoza. Kungothamangira kunena zinthu zamsogolo, koma njira zacho osazitani kuti osazifotokoza. Nanga mkatikatimo kuti apezeka kuti ena ana ena aja amwalira, koma ndalamazo zapita kale kumeneko, kodi ndalama zimene zizapita kuti? Osafotokoza. Ndi zinthu ngati zimenezozo, munthu kamalankhula umafuna uziziyika munthu ndondomeko bwinobwino, anthu akumveseseni.